guys, lam sonang no te waisa ani katal video wa hngkha phung ai kai ngan hor se jalai sung tong ka chini thapa hingka yang ka tintala box sajak nok saiman thaka tintala mane bahan ge bati box sajak kai koyang hngkai tola hngkai hngko it bokam sak hngkai hngko thapa ka satori thangka hngkai abini bai yang tui rok bottle kha hngkai kalayan hne nene kami bere karkha kebu hun box sakha bo dakti bas janai kebu kam khlai tongo hngkai ang kha bini bati ni ang complete ma khainai jat naye hingka sung kai khoi ke bati rok baw ta hingkai sini poribar hingkai sung bati rok bawi ma tongo hingkai ma khayani hingkai sung khain bati rok bawi ma tong srai cha askhai hin hingkai nok rok nai da skai sumpai suka hingkai ma bo Juan hingkai middle class family ni brok batai ma khayan bati rok bawi masa hingka bati baw bolte sung wak rok ireng kha pini bai hingke peci rok peci bai ko kundak rok khlai mix khai jar khangkha as khlaiye ko thoksa ata wa hingka bini bai bati rok bawi ma krong hingkai peci manan bai ma khlai sing aba hingkai buini bo pai asuk manja hingkai bui bebak se booking khainai hingkai wak inai bang kha ko abini bai hingkai sing khlai ma tong khata hingkai ang ta bo kubno tui rok se ma bo drai nai bati ti khlai pai khahin ang bolong thangka hingka ani loke brok masa tong khe bo ani camera khlai hingkai bu hingkai nuksak ja tau muija fan thangi tongo ang ani pakri ro ha i phaidi uko da ang je kaijak phaimane tini se puila ani kaijak ma jibon ni muya phainai muya phaya balok suka tak ni agi jare furu class 7 8 to khur phaimani mangse tini khai rubber bagano phaiui gana rekawai phai tlangnai kamu ga chini rubber bagan nonggun tong khana tabuk phailai Tusuk mang kai tha man kra kha okay oh khai camera mang tui tin ok pungan ya ya kong nok sapai sok rapor bagan kasaya do mani phaja duk sok khara ya be wan ro byam thang be kha oma leng sini rubber bagano muija pai sope ka hangkai han ang tirok tuku pai muija ra khupai ton ka hangkai kasang mani ti fe ka ko tok sa chan ni se tubi phai si ka tabong kha ang mairong rok sokra na hangkai sung jeta mairong rakha isamon hangkai aro ni mairong pai thang ka hangkai korong hangkai sung ko mairong khlai ka hangkai sung kora bebak dai to ni pai hangkai sung March April May aba hayo ekdom satung so hangkai fu ka sung bebak jeno mairong posta tongmon sorry ko maisram dongmon abun bebak sung phrani suru pai ka mairong khlai nota balting kotor thaniyo hingkai ang ko balting hingkai sung abor aro kha sung rakha songui chamon hingkai aro kori khangkai ang abono chawi dani hingkai buri rong hingkai na kaijak hangga bebak kam ma khlai payo hingkai ma khlai ang bebak hon hingkai khlai hingkai se songsar khai hingkai bebak kam ma khlai payo hingkai খুব কষ্ট হন কাইজক মন জীবন রবন হংকাই দেসক খাইজা ফান मा खलैयो काइजक हंखाय हंखाय आबो हन्ता संसार खायका काइजक मन जीवन खाय आबो हाइन चले थांगा नाङो हंखाय देबरो आं मुइजा संगलि यांका तक्ति बिदाल फाटसा संगै रनि तेदम कुटुं मा आमसा खालागे आं ताबो टेबल तलाव हाबजा हंखाय hingga sinora alu rok bebak sawi tong bek ka tam bai mana ni mala hingga sini uko chung maisa mani dining table sido aba hingga abun talo hingga sung alu na haike sung toni ka hingga poila hingga sung posta toni mani hingga tung flawai ko sok nai nei hingga or chung lu khlai tong lai khata amse tamsa bai mana nei tong lai tong ka tam khi bai rok hinde amse nukha ora pura sok bai yang tam dong baba biskang pai ka was nukla hingkai ngo back camera tui phunukla na ang obis mui somang se bahimani or habima tong phayo ang ko abuna kisa
có sọc say được ra nào này đây đi sắc lấy hàm dưa bung bẹt bay khà cái iku kubu phut sung tong bay khatam hin ab nó ba ko mai de hen sung cái xin có bên cái bà bột bẹt được nó cái bà bột bẹt bay tong khá cái này đi alu ko sọc ko suk bang tong khá pura bay mà làm khi ko sọc bay những tong table tàu là hấp dẫn có table tàu là mayo thui tông xe hàm lia này cái đi ba mà tùy vô nó mà hay xịn siêu mà này đi ta bằng ra bắt rộng đó oh mayo thui quá mày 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 wati lai phaija thupsa thumni sklai sudu no barmang phaiye ekdom kambang re kar sokha hingkai rubber ramon nok se pura klai paye hingkai nene bai kunai maru chrai soka hara khora khaisoi hingkai diburo thui tongmon se hingkai mai chapai ter khaiye thui tongmonai amuk dirse kam kai thangman jago ko ka wati phaika ne ma dosram no wati lai phaija thupsa thumni se yang hingkai bufang blai ro gobang ma khaiye kubuli ro phaika kai ang bo kasa wati thakha hingkai thare kiset phaija rengni thupsa thumni phaika hingkai ang bo mungko noksik ra hone phari tong hata ta bungkai ekdom kuburmon nai se nai manli askai bo ko bkha kost kha asuk nokla ksa kai jeng phari tomsa ar pura sitra soi phaiye gai abin porikha ani kam pai hingka ang tini nong no tal goba tal semon phuna nangka age khai tang ro ongka tabo ongka ang pe ksa roi hingkai gom chi khak paye hingkai kabai ke ko botui bai khai shep khata hingka abuk sobse kaham hingkai thailik bo angkor add khlaian ni thailik chata tinta chata rona angkor hingka thailik sakma hingkai ang moida bai khaija hingkai ashirwad ata bai se ang awan kha khlai chata talni awan khai hingkai ang agirao thailik ro rijam hingkai thau hingkai saman liya ko thailik edo kasa gokhoi ingoi tongo thailik kwchangma hingkai belai de gokhoi ing tongna hingkai champa thailik de hingkaman abo hingkai thailik kwchangma hini bo huncha champa thailik bo huncha hingkai ang kor thailik ro met paikha supur paikha hingkai chini rekha hingkai aboni pore hingkai ang ata rik tongo hingkai ako tal hingkai ang abo sep paye ongko sake paimon kha hingkai koro ang tabo ongko mothai karang ta ata na hingkai koro suji rok bo mano hingka aro suji rok se gring ang suji rok pono pan add khlai liya hingkai ekdom simple khai se tini kaujawi chani hingkai wati bo kisa thakja hingkai khlaijak amjuk dong hingkai kusuk bangui thangka hingkai tini hingkai ang thapa se khlaiani hingkai gas bo magana wngnai hingkai koro hingkai khamplai kachak ter asoi thas khlaiye jauk thokso koro akhai khayai hingkai thok de ka hingkai thok de chakhani ang kasa tharu bai dai bono rui naya no hingkai belai ungko phulekha hingkai obo thok chana ingkha hingkai thok chakha ani kobon hingkai pura kai khor buksa rak ngai tongkha he karai buksa kotor romon hingkai karai khai to hujak liya hingga ang ro akhai kasa khai rui jauk bai ani daketi khlaioi hingkai kusuk thangkha jongmon hingkai ang chikon se khlaisio hingkai kotor khlaimon siredi tongo hingkai chikon khlaimon se dakti mono hnai hingkai akhin khlai tonga bora khlai chakana hinai hingkai ko tharu bai remon hingkai kisa late se ngai thang hingkai ang kobon mabo khlaini hingkoi dal bora jongma hai khaiye jak bai se ang mono ron musu tongkha hingkai jak bai khlai krani hine jak bai khaimon hingkai dota hingka abini bai hingkai thok bo kisa kom ongoi thangkha ani aro thok romon hingkai bebak khlai pai jok paikha hingkai ani awan ni nomhna naikra di naithok naide wngkha sitra naide wngkha sasa samalya kwkham bo kisa kwkham rok bo tongpaikha kintu thokle thoka onek kwtui wngsoka hingkai tei thailik rok bo rijak hingkai ekdom thas wngso hungjak tini ni hingkai horo hingkai ang muijago dokto khaika hingkai kwbo hingkai abo tui ni bajak khaimon hingkai abo tui ni pura supur pai nanga to hingkai supur paikha hingkai aro sum sutui morsuk pyas rok rwpaikha hingkai bajak khai di hingkai tini ni bai asuk hun.